Facebook social media wo tabuk tamno tui chorcha angai tong hinba wansa tei tiprajwk bwrwi khar laimani kaijak tei aboni bisingbo agio kaijagoi akoi satokjakmani tei wansa bai sokjakmani obo hai kwbangma news no kasaui phaio social media o abo haino kaisa Facebook o tabuk viral wngwi tongo khoroksa tiprajwk bwrwi wansa chula bai kaijakmani tei o tiprajwk bwrwi sudu kaijagui simi nilar sringsro khlai tongwiliya bo wansa chula bai kaijago hinui se o wansa chula bai kaijago hinui saksak proud feel wngwi flex khlai tongo tei Facebook o upload khlai tongo kwbangma reels banogui tei photorok bujagui post khlai tongo tei saksak proud feel kahaike flex khlai tongo je bo diamond rangchak rok mankha haikhe tei caption bo jatrapot sao jemon bo rangchak bodol diamond bodol manmani kahaike boisagui na hawano buijiles nangjagana abo haike caption rok bo jatrapot sawi rwwi tongo aboni bisingno kwbangma tabuk borok rok jekono post khlaika hingke kaham hamya comments rok khlainai bango phiaba bini hingka hingke bini post abo kahai viral wngmani yagulo bini aro hingka hingke hamya comments mangse kuplung kaham khlainai hingka hingke khoroksa pano se kwrwi abo to wngsinai no tamni hingka hingke chwng jephru no nugo je social media o hapka hingka hingke Facebook YouTube rogo je wansa chula bai kaijagui video viral khaijak bujak tokjak tei wansa chula bai soksaui bwtharjakmani tei jatrapot satokjakmani abo kahai kwbangma video no social media o kamani nugo aboni yagulo khe o bwrwi rok tamo sa hamjakpuru hingke hamjagui kaijakha phiaba obo ani kapalo swijak wngwi se atwingo bul wngwi thangkha hinui phiaba paithago hingka hingke kwpalni dusi wngna muchungya phano wngwi thangkha paithago hingke chini tiprasa lokorok no phaiwi social media ni through tei chubachu tei justice rok sanani naio chini tiprasa rok no hingke norok hamjakpuru hingka hingke wansa chula bai chini tiprasa dophar rok no de sasaui hamjak abono swngnani muchungo joto abo kahaike wansa rok bai kaijakmani tamni hingke oro jatpat bet khlainani gogya haifano chung reality wale nugui sitongo abo kahaike satokjagui bwtharjakmani haifano tiprajwk bwrwi rok jotoya baksa tongo abo kahai 90% no 30 40 50 abo kahai no kwbangma no tongo abo hai bwrwi rok ni simisi sao chini bosongo bo kwbangma no doctor engineer chakri burung khlainai even chakri khlaiya phano se borok kaham chela kaham kwbangma se tongo haifano se o wansa nungra sitra abo kahai rok no ma rwktharwi thangnani muchungo bongni dophao thangwi paikha hingke leborni dophao se khopjagui painai tabungni ni bwsabwtui joto se khopjagui painai hingke nijini dophano sokormornani bagui amsakte tolao kwlwgwi tong hingka hingke norogo tabuk Facebook o trend choli tongnai eba kheba buibai hamya comments khlaijagui tongnai oborok no twiwi tam sanani muchung morok no comment section o thangwi comment khlai salai di।